revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents. God bless you, Abraham Shiani, it's my name. Abantu basoloko bebuza ukuthi utata uShiani uphi umprofeti kanti. Let me tell you, I am in Cape Town. Every Sunday, I'm in Cape Town at the hall called New Way Wall, exactly 10 o'clock. Kulapho insebenzo zikamprofeti zikhona. Kanti-ke our offices our number 685 from Kabeni Road, Upper Ekayelicha, just opposite Ibonjo Garage, kanye nesikolo abathi Iluhlaza High School. Just in front of isikolo esi Iluhlaza High School, uzabe soyibona indlu epeyintwe black, inebhodi enkulu ibhalile phana Apostle AZ Shiani. That's where my office is. And that office is open every day. Ifuna uye mntasekhaya mawufuna ama one-on-one, ufuna ukuchazwa, ufuna uxelelwa indaba zakho, ufuna ukufumana immaterial kamprofeti, come to my offices. My office remains open every day. You must register if you want to hear more of our prizes. Kuti zihamba kanjani na. Come into our offices and I believe you will be blessed in Jesus' name. Amen. Mnandi into yokubana ichawe lamachawe alifika ngaligalelekile endaweni yase East London ngomhla we-6 kaJulayi. Ndizawube ndise East London eGompo Hall exactly in the morning ngo-8 o'clock until 1 o'clock. Ndifuna bonke abantu baphume, abantu base East London. Zabe ndilapha eGompo Hall strictly ama one-on-one. Ndiniphethele insebenzo yempindezelo ezintshwabeni zakho, ile oil enenaliti ngaphakathi ndasekhaya. Insebenzo strong ihamba nesepha zokuhlamba zenhlahla neoil zenhlahla. Ukanti-ke abantu abagulayo nabo ndiyakwazi into yokubana ndibanikeze amayeza. Une high blood, uneswekile, unebekelo, noba ugula intoni na, amayeza umprofeti uzabe ewaphethe. Nditsho nabantu abashiywa zingqondo abaphambanayo ndizabanceda. So ngomhla we-6 July I'm coming to East London. 6 July ekuseni from ngo-8 until 1 o'clock. Kuzindaba ezimnandi into yokubana ngomhla wesithandathu umhla we-6 July ichawe lamachawe lize Qongce. Bantu baseQongce bakhaya bama ndiza apho e-El Shaddai Lodge okanye abanye bayazi njenge-El Shaddai Guest House. You need to search for it. Ndizawube ndilapho exactly ngomhla we-6 ngo-1 o'clock. Ndizawube sendikhona until late emini emaqanda ngentsimbi yokuqala e-El Shaddai Guest House okanye El Shaddai Lodge. Ndiza apho bantu baseQongce ndiniphethele le nsebenzo yokubuyisela into emntwini wayo, impindezelo ezintshwabeni zakho. Ndiphethe inaliti, ndiphethe ioil enenaliti ngaphakathi namayeza. Abantu abagulayo, abane-high blood, abaneswekile, abantu abanamabekelo, abantu abaphambanayo, noba ugula intoni na, ndizabe ndiphethe insebenzo namayeza azawuthi abe ayakunceda. Strictly ama one-on-one, uhlala nam phantsi ndikuxelela indaba zakho, ndikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, and most importantly sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Halala singenile eQongce. Amen. Bantu baseNkofimvaba, ichawe lamachawe lifika ngaligalelekile eNkofimvaba. I'm coming for the very first time eNkofimvaba. Ndiza nensebenzo, impindezelo ezintshwabeni zakho. Ndiphethe oil enenaliti ngaphakathi. Nalapho ndizabe ndikusebenza khona ndiphethe namayeza for abantu abagulayo. Une-high blood, uneswekile, uhlutshwa libekelo, uhlutshwa imilezi edumbayo, izinto zokuphela ekhaya. Ininji into ndizabe ndiniphethele yona. Nditshone sepha zenhlahla. Bantu baseNkofimvaba ngomhla we-9 masidibaneni apha eTown Hall. Ichawe lamachawe lifuna uhlala nawe phansi sijongane ubuso ngobuso, ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, ndibe sendikunikeza mbukeli ezinsebenzo zechawe lamachawe. You need to register. Ndifonele ngoku and book your appointment. The numbers are on the screen. Ngicela unifonele ngawo lo mzuzu ubekele esakho isitulo. Halala siphakathi eNkofimvaba eTown Hall ngomhla we-9 kuJulayi. God bless you. Amen.
Kuzindaba ezimnandi into yokubana ngomhla we-10 kaJulayi bantu base-Ayidutywa icawe lamacawe umprofeti enimthanda kakhulu akafika ugalelekile edutywa town hall. I'm coming for the very first time. Ndiza nale ntsebenzo yempindezelo ezintshwabeni zakho ndiphethe ioyile enenaliti phakathi ndiphethe amayeza iyeza le-high blood iyeza leswekile iyeza lebekelo ndifuna bonke abantu abanengxaki nokugula abantu abangaziva kamnandi ndiphethe nentsebenzo yokuxhela ekhaya uba uthiyadi yakho imdaka ndiza kunika izinto zokusebenza uhambe uyokuxhela ngazo ndiza kunikeza izinto zokuqinisa ngoba nee-bracelets zokuqinisa ndizawube ndiziphethe ngalo mhla bantu basedutywa exactly ngomhla we-10 apha kule nyanga kaJulayi from ekuseni ngo-8 cela sidibaneni apho from 8 in the morning until later ndizabe ndilapha e-10 hall halala dutywa halala langena icawe lamacawe. God bless you. Useza ifonele ngoku and book your appointment. God bless you. I'm waiting for your call. Amen. Bantu baseGcuwa, bantu baseButterworth, icawe lamacawe ngomhla we-11 kule nyanga kaJulayi icawe lamacawe liza eGcuwa apha etown hall exactly from 10 in the morning until late ndizabe ndilapha etown hall strictly ama-1-on-1 ndifuna ukuhlala nawe phantsi ndifuna ukuxelela iindaba zakho uba kwenzeka ntoni empilweni yakho konakelephi usetyenzwa ngubani and okubalulekileyo ndithathe into yomntu ndiyibuyisele emntwini wayo ndiphethe le khombo yempindezelo ioyile enenaliti apha phakathi ndiphethe namayeza abantu abanomeqo abantu abanamabekelo abantu abane-high blood abantu abaneswekile ndiphethe amayeza wokuniphilisa abantu abangekho right emzimbeni noba unasiphi na isigulo amayeza umprofeti uzawube siza nawo ndizowuniphilisa ndizowuninceda ndiphethe nale khombo kagqobhoza ezimalini so ungenza uzothenga mhlawumbi amayeza if awukwazi ukuhlala nam phantsi uthi mna ndifuna nje ikhombo neekhombo zawube zifumaneka uzithengele ikhombo ube sowuyabuya uyagoduka halala sangena eGcuwa ngomhla we-11 exactly 11 July exactly from 10 in the morning until late langena icawe eGcuwa. God bless you useza. Amen. God bless you mphulaphuli. Kuyinto endiye ndayifumanisa into yokubana abanye abantu basetyenzwa ngendlela engumangaliso unomgqwaliso unesimnyama awucaceleki ebantwini sihambile safika ezindaweni uNkulunkulu wathetha nami into yobana mandenzele abantu inkonzo yebhafu nalapho sikuthatha khona mphulaphuli sihambe sikusemanzini uke uyohlanjwa uke uyosetyenzwa ke sikususe lo mgqwaliso uhamba nawo sikususe la mashwa uhamba nawo singaphele lapho once sikusebenze sithatha into yomntu ndiyibuyisele emntwini wayo wena mntu othi cawe ndiyadinga into yokubana uke undithathe xa ufikile kule ndawo uya kum mna ndidinga ke uyondihlamba baninji bebebophekile kubopheka izimali kubopheka empilweni zabo nditsho bengenayo nenhlahla ndabathatha ndabasa kule ntsebenzo yokuhlanjululwa ngamanzi nalapho sikuhlamba khona sikusebenza khona sisusa umgqwaliso sisusa amashwa sisusa isimnyama sikuvulela iminyango loo ntsebenzo ndiyayenza kuzo zonke ezindawo endizawufika kuzo wena you need to register uthi ndiyacela ndifuna le yokusiwa emanzini ndifuna le yokusiwa kwiintsebenzo ke ndiyohlanjwa ke ndiyosetyenzwa kususwe lo moya ombi you need to register ukwenzela into yokubana sikulungiselele loyo nkonzo. The numbers are on your screen. Call me now ke ndikuphathele loo ntsebenzo enamandla. God bless you usenza njalo. Amen and amen. Bantu base-Cape Town ngomhla ka-12 July nangomhla we-19 July ngama-Sundays ayi-2 lawo endizawube ndilapha e-Cape Town apha eholweni elibizwa ngoba yi-New Way Hall abaninji bayazi njengoba yi-OR Tambo Hall. Wena mntu othi ufuna uzohlala phantsi necawe lamacawe wena mntu othi ufuna ukuzodibana nam yiza kwezi nkonzo ngoba immediately uphuma inkonzo ndizawukwazi ukuhlala nawe mphulaphula inkonzo ziqala ngo-9 o'clock until later so yiza kule nkonzo ngoba makuphuma inkonzo ndizawukwazi into yobana ndibe nethuba lokuhlala nawe phantsi ndikunike iintsebenzo zikamprofeti intsebenzo yempindezelo ezintshwabeni zakho kanti ke nabantu abafuna ukuyosetyenzwa emanzini abantu abathi ndidinga le ntsebenzo eqhaqha izinto leyo yokuhlanjwa emanzini leyo yokuhlanjululwa leyo yokuba uke uyosetyenzwa emanzini nayo ndizabe ndikuphathele yona
yona mbukeli wami, you need to register ukwenzela bantu kulungiselele ngomhla we-12 July nangomhla we-19 masidibana lapha eCape Town ekhaya elitsha eholweni elibizwa ngoba i-New Way Hall. Ifonele ngoku, the numbers are on the screen. I'm waiting for your call. Phone ngoku. God bless you. Amen. Bazalwane, igama lami Dusinazo, ndizobulela amandla kaNkulunkulu. Ndiyasebenza bazalwane, umsebenzi uhamba kakuhle kakhulu. Nasesikolweni ke ndafumana nesikolo, esikolweni ndiyafunda, ndifunda kakuhle. Ndizobulela amandla kaNkulunkulu. Right. Is Amamunduku? Is a Tatunduku? Do you know ukuthi these are the answered prayers? Niyaiva ne? Nangu Tatunduku. Nangu denzela babona abazali babantwana. Amen. Niyambona uTatunduku. Lo mntwana, it's been years belapha enkonzweni. It's been years belapha enkonzweni. Lo mntwana engafumani umsebenzi. Unexesha ngana engaphangeni? 2 years. 2 years emveni ba ephuma esikolweni engafumani umsebenzi, engafumani intoni, engafumani isikolo. But she kept on coming to church esize ecaweni nabazali bakhe every Sunday. Nesekon wathandazwa apha, walinda. Wathandazwa phina apha, wenza njani emveni koko? Wali ngoba uThixo akazusiphendula sonke ngexesha elinye. You must be able to wait. Walinda. Emveni koba elindile, uThixo wabona imithandazo yabazali bakhe, wabona nemithandazo yakhe. Niyakhumbula lo mama benimnika envelope ezi4 ndithi ndiyadlala last week. Guess what? Uzibuyise zoyi4 namhlanje. Nango ke ngokuThixo enika umntana wakhe umsebenzi. Akaphelelanga umnikeza umsebenzi alright, wamnika nentoni nesikolo. Manibulise ebandleni. Ndingulungiswa igama lasekhaya, Lungiswa Makalimu. Ndingulilitha elakwanyawuza. Ndize nomqondiso apha. Umuntu ongekaqondi osaqalayo ufika makabe ngathi uyanyamezela ukuba ngaba uzengenyene nangenyaniso. Sinobulongwe esibesimane sibunikwa apha ekhaya ngutata, athi hlamba ngoba ubulongwe. Uthi usawugqiba, mna ke ndiyahlamba ngabo, ndithambise ngabo. Xa ndigqiba uthambisa ndihlamba ngalamanzi ndichitha apha eyadini. Ndathatha amanzi, ndathatha i5 liter, ndathatha ubulongwe ndagalela, ndachila apha eyadini. Ndize nemiqondiso yeyadi. Nansi ibhotile eyaphuma eyadini kwam. Inenwele apha, inenzipho, inenyama eningazaziyo apha ngaphakathi. Lamini ndiharikayo eyadini, ndiyayibona lento ile bhotile ithe gqi apha. Ndingayihoyi. Ndithi kungayihoyi kwam kufike lamawele kabrother wam esuka esikolweni adlale apha eyadini. Athi sawudlala eyadini eze nale bhotile inamanzi ablue nesinwele. Ithathwe ngomnye umzukulwana wam athi, mama nansi into ebonwa ngoChina apha phandle. Ndithi iza neplastiki khawuleza. Eze neplastiki ndiyifake eplastikini. Xa ndiyithatha le bhotile ndiyijonga inenwele. Ngolwele ecaweni ndizobulela amandla kaThixo. Bengikade ndingaphangeli kulo nyaka kuphele oko ndifaka isiva kwenzeka into. But ndize ndatyhafa manje ndisiza apha ecaweni ndingezingamaxa sometimes ndize. Ndikhumbula ngalamini kwakubhekwe kwakuseholweni esithi wathi utata umuntu makahlambe ngesephe yenhlanhla. Ndabe ngikho laqala lo hlamba
waphinda wathi utata kukho iperfume ye-R10 umuntu makazobeka i-R10 lapho nalapho tata. Kuye kafika i-call so tata ndiyaphangela ndifumene umsebenzi. Molweni bazalwane. Luthetha ngumangcishane. Ndizoqondisa nge-350. I-350 yami ibingaphumi. Then ndeza pha kutata wandithandazela. So iyaphuma ke ngoku. Ndambulela uThixo. Molweni bazalwane. Lo lapha nguMachayo uBhathani Xesi Kandanyawana. Ndizobulela amandla epin code. Ndathenga ipin code. Kuthe ngenye imini ndisemsebenzini ndabizwa lelinye lady lathi licela ndilibonise irescue ethile ndalikhapha. Emveni koko xa ndijika lathi mandime lizandibulela. La ndikhuphela ikhadi le voucher ethi 1.5. Labe lisithi mandithengele umndeni wami ndizithengele nami into etyiwayo. Enkosi. Molweni bazalwane. Awu, ngibulela amandla la inkonzo. Ngibulela nalomntwana. Ufana nenkwenkwezi ayikhanyisa emhlabeni. Ivela emazulwini. Ulikhanyiso lomntwana. Ebantwaneni bethu nakuthi. Umntanami ndamthuma ndathi makezapha. Ngocawe kule veki phele. Utheka buya apha. Wafawunela. Uyasebenza! Uyasebenza! Yithi kuba mfana wafumana into enhle. Wafumana into enhle angayilahli. Molweni bazalwane. Ndibulisa utata, ndibulisa umama, ndibulisa ibandla lonke. NguAndiswa lo uthethayo. Ndize nobungqina bazalwane. Pha endlini kwavele kwanuka nje into epolileyo nangayazi noba yintoni nale enukayo. Labe phofu elivuma belingaqali belikhe lakhona kwiminyaka edlulileyo but besuka liphele. Ngoku hey beliqatsele ndivele ndafona ndafonela umama. Hey mama kukho ivumbe elinukayo apha endlini. Wathi yena ke ingomso ngase uye pha enkonzweni izaba khona inkonzo apha eMiway. That time mama ndisemsebenzini andizukwazi awusendilinde iweekend. Nyani ngeweekend ndaya ndafika eofisini bandilungiselela ndazifumana into zochela. Kwabe kuphuma nembethu bazalwane. Ndicela ungayishotnishi kakhulu manje lento because ingummangaliso nje ongawaziyo. Le elvumba beliphuma kakhulu apha ngasekhabhathini nangasefrijini. Emva koko ndazama ulento zana ujonga hayi man andiboni into akho into ibonakalayo. Ndahamba ndaye eofisini ndazifumana into zochela ndachela ndafika ndabethelela nezikhonkwane bendizinikwe for uqinisa. Ndazibethelela salala ngengakusanza yemuthweni ke ngokusasa. Ndagcwela impethu zigcwele apha endlini. Ndanyakazela naserumini. Ndabe bengichelile yonke into ndiyenzile. Ndafonela kakhulu uLithemba because bendilungiselelwe nguye ndathi Lithemba kugcwele impethu apha endlini indlu yonke. So ndingathatha esasiwasho sakho ndimophe ngaso na. Wathi ewe mama umopha. Ndinixela namhlanje impethu azikho. Ivumba liphelile. Ndiyabulela kakhulu. Nkosi. Molweni ecaweni. Zobulela amandla katata. Kulo nyaka upheleyo nakulo nyaka benigumuntu abused boyfriend yami kabuhlungu. Kuthe apha before iPasika utata wasinika isifutho. Wathi abantu ababethwa ngama boyfriend nabashiwayo yabe imke ngoJanuary eyam. Dayithi Valentine's ndodwa. Fine. Emva kwesifutho ke before iPasika, before siye ePasikeni. Ndabona umuntu wami efone emane phone ba hey baby. Ndifuna ubuya. Khona bengiqonda kusenzinyana ku. Okay wabuya ke. Wabuya alright. Ndaqomba okay ndathi make siye office katata. Sikwazi uncedakala because lento unayo isuka imphelo kuwe. Okay saye officeini wa right. After si right ke wakho umuntu bethanayo kumandi. Akho mpuku akho ndoni. Omeza babona iChristmas ngababona thina. Babe singabantu beChristmas kakade. Okay. Nabo bemenzeliye nqa emsebenzini. Si right ne? Wabuye sithi emsebenzini ugxothiwe. That's okay. It's fine. Masileqa officeini.
ndabe izawuba ibirthday yam nge-9 yale nyanga. Ngathi andizuyiyeka ibirthday, ndizawuyenza. Uzawuye eofisini. Ipati le ndizawuyenza phaa kwam, ndiza konwaba, ndonwabisa imini yam. If babavala loo nto bangandiboni ndonwabile. Saya eofisini, waxela ke ingxaki yakhe, wasebenza, wasebenza. So ngeMonday, lwesithathu, waya emsebenzini. Emsebenzini kufika kwathiwa tshona khona. Khange kubuzwe laa nto, kwathiwa sebenza, senditsho amandla. Eyasebenza ngegama likaJesu. Sikakhulu apho litshawe lamatshawe umprofeti wakho ndinekhombo ezinamandla abantu abathi andinantlahla abantu abathi into zam ziyachotha abantu abathi into zam andiphumeleli ayifili ukuthi ndinesichefe andithandeki ebantwini abantu basike bangandifuni abantu basike bangandicacelwa ndinomgqwaliso ndinesimnyama ndikuphathele isepa neento zothambisa zentlahla zikaprofeti ndikuphethele isepa yobulongwe neyenza amahololo ezimpilweni zabantu abantu basebenzise isepa zobulongwe zikamprofeti itshawe lamatshawe isepa zentlahla ndikunikeze neoyile yentlahla ndikunikeze netyiwa into yokufutha wena mntu ongenantlahla wena mntu onesimnyama wena mntu othi into zam ziyachotha order now ndifowunele ngoku ngoba ndiyaposa everywhere apha eMzantsi Afrika useJohannesburg useDurban usephi noba uphi na kwelo Mzantsi Afrika into zam zithatha only 3 days zifike kuwe order iintsebenzo zikaMprofeti sususa amashwa order iintsebenzo zikaMprofeti sususe lo mgqwaliso uzawucaceleka uzawuthandeka uzawuthandwa nangabantu order now apha. The numbers will appear on the screen. Ubesele uyafona. Cela ungifowunele ngoku ndizithumele izinto zakho kwanamhlanje. God bless you. Bye bye. Kunabantu abaninji abahlutshwa kakhulu yinto yesilwane, abantu abangalaliyo ebusuku, lento iyakuhlukumeza. It's been years uhlukunyezwa yinto yesilwane, isilwane esihamba nawe, isilwane esilala nawe, lento iyazijika ifane nomuntu oyindoda ngelinye ixesha, ifane nomuntu omaziyo ngelinye ixesha, ifane nomuntu ongamaziyo. Uzihambile indawo ufuna ukuncedakala but awancedakala. Well, I've got good news for you. I've got ikhombo yokukunceda ukukulahlisa isilwane. Baninji bafikile benengxaki for years yesilwane, benengxaki for years yokuhlukunyezwa nokulalwa sisilwane. Well, ndinekhombo ngoku yebhubesi enamandla esasincede kakhulu abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika ukukulahlisa isilwane. Ngicela ungifowunele ngoku ndithethayo ndikulungiselele noba uphi na kweli lo Mzantsi Afrika. Ikhombo zam zithatha only 3 days zifike kuwe. Order le khombo ngoku, inkhombo yesilwane sibiza ngoba yibhubesi, izokwazi into yobana ifike kuwe nawe utsho uphumle kule ngxaki yesilwane. God bless you. Usafona njalo. I'm waiting for your call. Abantu abasoloko belekwa zintshaba, abantu abasoloko besithi khona abantu abasemveni kwamtshawe ndifuna undincede ngento zokundiqinisa. Wale ndaba ezimnandi i-bracelets zikaMprofeti, abantu banxiba i-bracelet zikaMprofeti nalapho ndiqinisa khona, nalapho ndithi xa ubabulisa babambe isandla ngesi sandla sine-bracelet zikaMprofeti. Ndifuna uqinisa wena so that iintshaba zakho zingabi nawo amandla wakho, kanti ke lo khombo it's available. Call me now ndikwazi ukuthumelela i-bracelet zikaMprofeti ngoku. Kuba bonke abantu abanengxaki nezimali, usebenza kanzima but imali yakho awuyiboni, usebenza kanzima kodwa imali yakho iphuma phakathi kwezandla, unamatyala, uze ubolile, awunanto okwazi ukuyikhomba. Ndinendaba ezimnandi zokubana ndinekhombo estrong, khombo enamandla neseyinceda abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika. Ndibiza into yokubana yimvula yemali, ndibiza into yokubana kuqhobhoza ezimalini. Order that khombo, ngicela undifowunele ngoku ndikuthumelele ngoba baninji sibancedile benengxaki namatyala, benengxaki nemali engahlaliyo, benengxaki nemali evele iphume phakathi kwezandla. Sibancedile bakhululekile. Ngicela unceda wena, ndifowunele ngoku and order this khombo ebizwa into yobana uqhobhoza ezimalini, nawe utsho uqhobhoze uyibone imali yakho isebenzele kanzima. Litshawe lamatshawe. God bless you. Usafona. I'm waiting for your call. God bless you. Amen. Nkosi kakhulu mphulaphuli, ndifuna ulungise iglasi yakho yamanzi. I don't know bangapha abantu
esiye sathi mabalungise amanzi wabo before sibe le nkqubo siyayisonga iyaphela. Ube neglasi yakho yamanzi ngoba ndifuna ukuwabusisa la manzi uzokwazi into yokubana uwasele. Amanye ingaba yi-1 litre okanye ibe yi-2 litre yamanzi ozawuhlamba ngawo, amanye uchele ngawo apha ekhaya. Baninji abantu abasebenzise amanzi nomprofeti ewabusisa, kwenzeka imihlola, kwenzeka imimangaliso. Nawe prepare your glass of water kwenzela uba nikwazi ukuwabusisa, uwasele, amanye ukwazi into yokubana uhlambe ngawo, amanye uchele ngawo, in Jesus' name. Father, in the name which is above every name, the name of Jesus Christ, ngiyawabusisa la manzi in the name of Jesus. I turn this water into being the blood of Jesus. Xa bewasela mayibe ligazi lakho, abe kuphila kubo ngaphakathi in the mighty name of Jesus. Xa bechela behlamba ngawo, makubaleke imigqwaliso, makubaleke isimnyama, makubaleke imimoya emdaka, in Jesus' name, amen. Ungasela mphulaphuli nawo amanzi wakho. God bless you.